Dhansiri ahavar along apahar siding aphan containment zone kebi. Corona avur kangdang Vosik hini arni pen Sildubi hithi choche pu alam kapachini. Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren Rongsopi along Assam Chief Secretary nangkahumri. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samir Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong Nagaland ahoi Rongapahar siding along corona avur akele kethur ajok Rongapahar siding ahavar aphan Vosik hini arni pen containment zone pangcheng ponpo pusi birta long pon. Okpran saikam pen birta kapangdak ateng ke Karbi Anglong Nagaland ahoi Rongapahar siding ahavar corona avur phan pho ang-ang lit-etlo. Phan pho pen ang-ang kelit longleji aphan pura Karbi Anglong District Disaster Management Authority pen Vosik hini arni pen Rongapahar siding ahavar aphan containment zone ahukum pipon tanglo. Containment angkang hukum avete monit lapen gari helat longle. Seta sikjit lapen akenangsot asai along kacherap atum chedam chevang longji. Halapu kulat lapen thesere akut adap nerkep apor pen ha anerlo chitim 12 an ingpu longji. Pherangke ahamphang aphan ta laso khamkhe asai pen pajok pusi hukum alo along kesung pon pado. Ningkan isek aniyom kechoji aphan ke sai katiki pen henlo. Lasi sai katikiji aphan lang kave arve alang chonghongkok pen kaprek abidi avedetlo. Lasonsi irrigation alangteng tame irrigation asaikam atum amethang asai kacheklemkle ajok sai katiki ahidi malom langteng alang ningkan kethom soselo keledamde. Kamuringsang irrigation alangteng pen lang kecho-anji aphan rong thom arat chingrumsi drain mate aroi kapangthir asai keklem abirta pherangke Kerwin Terang pen birta nangpale. West Karbi Anglong arlo Lakha throk Bithung Rengthama constituency kaparlo angkang Kolonga ahavar proper Kolonga Nepali arong lapen Puthepi pen chenglok prekjam arong an pusitame labangso irrigation alang kedamtang ningkan pho aphrang sai chotiki arat atum dorplup alang longponlo. Bonsitame kedamtang ningkan kethom pen pini arni anke kopi koson pen lone labangso alang pen sai chotiki long vangvelo. Lapen irrigation asaikam along engineer, SO, SDO atum kelangdamde pen achiklo abainong chodeng chotchot apotsi lapuson kemandetlo. Rong thom arat aning kipung pen sai keklembom along pherangke atum kapaledun ahut rat atum pen kaningje pon ke Karbi Anglong Autonomous Council along irrigation EM Mongal Sing Timung amat ta adai do pusi ningje pon. Mane irrigation kailo, bonsitame pini arni anta ladak chunchelang pusi mathaji. Ladak pini arni komatne la irrigation EM itum chinilang. Lapen ladak SDO tong, SO tong ho pini arni vangvelang. Haladak aphrang a SO Miya labang mepik. Pini alangli retire det pen pini arni ilitum dak ketheklonglelang. Lasi akesung abang dak dopiklo lasi. Non ladak chot kali dopiklang laso adong ajak keding dopiklang. Pini arni ha, Panthor arong ba ha, Ghelani anta laso irrigation lelaplo. Seta langlele, pini arni. Laso angbong anta nelitum dak Kolonga anta chithi saila. Lasi EM tong keduk pikpaklo ma, council tong keduk pikpaklo, labang nelitum choningri. Pen ining thidamrilo. Ning duk pikpaklo. January, February si le dan dak repairing ne pulo, karena kevak kadok kaben ta. Seta bela dan nangklem bipe. Labang nelitum batai batai lo choningri lapen SDO aphan ta chini, SO aphan ta chini. Ladak kheti keklem arat atum abang ke choningri lapulo Karbi Anglong Autonomous Council a CEM lapen Department Irrigation EM sir ahin aphan choningrilo je nelitum non piningkan kheti keklemji aphan ta ketur ado lasi prapjin pen laso irrigation laso canal kehingno along nangbonai pipo pusi nelitum rat ahin pen ta choningrilo lapen un ante prapjin pen nangbonai te nelitum rong asor ta amste ning samji. Lasi nelitum department aphan chikidor de-ong ajoine si nelitum aningkanvang ta ladak nangcheklem nanglo methang si. Tong kopi pusi pangvi krang mananglang, labang si ning duk meme alam lo. Si nelitum arnivang lo kachonghong department ason nangrap ibon pupo, chonghong dingpo, barikha nanglepo. Barikha angbong ta nangklemkle. Sonsi langbom, langbom, langbom lo. Pining, chuning pen an ke nelitum chechak un-e mane nelitum klemdetlo. Rat pen klemdet nang la department aphan chonghong lok ke ale avelo. Pu nelitum athasi, nelitum klemdet non rat chirungpo pharo isi si chirunglo. dak JCB arni si paphurlo. 2 ghonta ladak ta netum tengdet, aningkanvang ta dak ingtenvang ati. Ladak ta netum tengdetlo. JCB Nepali arong ta rungdamlo, netum pu rong pen cherap cherung cherung idon 200 cherung si netum dak JCB lo ga. Ingpen keteng ning dopik la. Sonda department aso kopi pusi sakuri kehang, laso department kam keklemji atum le sakuri kehang kali ma la. Sakuri kari ke kam aphansi sakuri karilo. Department nangkam choklem ning mati la sakuri long chole kam choi kali ke. Lasi ahin pen choningri ingtung ke lalo. Je prapjin pen la Kolonga irrigation ke Bithung homosti la. EM ke ha Hamren homosti, Molsing Timung. Seta hala abang Bithung aphan nanglangledetlo ne? Ha Bithung a irrigation le puto nanglangledetlo ne? Mate koson. Corona avur pen kapacheheloji aphan Vosik 2 arni pen Vosik 6 arni an Sildubi hithi chochelo mate hithi avelo pusi Sildubi hithi committee pen pachethang. West Karbi Anglong Sildubi hithi along corona avur kangdang longleji aphan pura Sildubi hithi committee pen cheparaisi Vosik 2 arni pen Vosik 6 arni an Sildubi hithi angkang kedo-an kulat ingkirji pusi hithi mate bazar committee pen pachini alo pangdakpon. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Chorol hoi pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, vang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero lo anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Anglong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren rongsopi along arni phai 31 Urmi arni arni kangsam apor Assam Chief Secretary Jishnu Barua nangkahumri abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Assam Chief Secretary Jishnu Barua Hamren rongsopi nangpalesi Hamren Circuit House along arni kangsam apor prekjam saikam saiphu atum pen COVID-19 akeso avur aputhak kachingvai padopon. Laso kachingvai along West Karbi Anglong a-DC, SP, Okrang saikam asaiphu atum pen chenglok prekjam asaikam saiphu atum chetongdun. Ajo Hamren Circuit House along boha dosi puthot arni mate Vosik niphai 1 arni Hamren District jirhehui along humri dam pen puthot Meghalaya ahoi kedai ahavar Langhemphi Khondoli along kahumri padodam. ক'ভিডৰ কেনেকৈ আমি ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত মোকাবিলা কৰি আছোঁ, সেইটো চাবলৈ আহিছোঁ। এতিয়ালৈকেতো চিটুৱেশ্যনটো নিয়ন্ত্ৰণত আছে, কিন্তু আমাৰ ইয়াত টেষ্টিং আৰু অকণমান হ'ব লাগে মোৰ মতে। আৰু যিখিনি field level workers আছে, ষ্টাফ আছে হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ, তেখেতসকলক মানে আমি 100% ইনকুলেশ্যন কৰিব লাগিব। গোটেই যিমানখিনি ষ্টাফ আছে, গোটেই হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফিল্ড ষ্টাফ, তেখেতসকলক আমি ইনকুলেট কৰিব লাগিব বা ভেকচিনেট কৰিব লাগিব, কাৰণ তেওঁলোকে ডেইলি ৰাইজৰ লগত যোগাযোগত থাকে। আৰু আমি চাব লাগিব যে তেওঁলোকে নিজেই এফেক্ট নহয় বা ক'ভিডৰ পৰা। সেইটো আমাৰ ইয়াত মই DCকো পৰামৰ্শ দিলোঁ আৰু জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ এইখিনি কৈছোঁ। যিখিনি field level worker staff, তেওঁলোক হেল্থৰ হওক, প্ৰথমতে হেল্থ ডিপাৰ্টমেণ্ট ল'ম, তাৰপিছত বাকী ডিপাৰ্টমেণ্টতো ঠিক সেইদৰে ভেকচিনেশ্যন কৰিব লাগিব। ক'ভিড হোৱাৰ ভ্ৰমণ কৰিবলৈ এতিয়া এইবাৰ সময় নহ'ব, কাৰণ এইটো এই হামেনৰ ওচৰত নহয়, মোৰ অন্য কিবা কাম আছে, মৰিগাঁৱতো আছে কাম, ঘূৰি যাওঁতে মৰিগাঁৱত সোমাম, সেইকাৰণে মোৰ সময় নহ'ব একেবাৰে যাবলৈ। কিন্তু পৰহি মই ওদালগুৰি গৈছিলোঁ, তাত পৰিদৰ্শন কৰাৰ পিছত মঙলদৈ গ'লোঁ, আজি ইয়াত হামৰেণ আহিলোঁ। আৰু সেইদৰে যিখিনি অকণমান ৰিম'ট এৰিয়াছ, সেইখিনি মই টুৰিং কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। হাটশিঙিমাৰীও যাম, চাউথ চালমাৰা, তাৰপিছত চব জেগাত নাইট হল্ট কৰিম, য'ত য'ত যাম মই নাইট হল্ট কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। আৰু আপোনাৰ হাইলাকান্দি, এইখিনি মই ভাবিছোঁ হাতত ল'ম এটা বিশেষকৈ প্ৰগ্ৰাম। ক'ভিডৰ কাৰণে আপুনি এবাৰ ক'ভিডৰ কাৰণে। অন্য বাকী কিবা কথা যদি ফ্লাডৰ এইটো Dillai Police Station keparlo Dillai hithi along Aru niphai 31 arni adap porphai 17 apor malom bang kethom hanve kanghu atum aphan kenepdun long. Birta kelongdun ateng ke Udeng Tisso arong Gobin Tisso ahem ahanve api adap apor kanghu bang kethom atum tovar arai kachopan bom ahut nepponsi Dillai anatthu kapangno thekdun longsi tongsekot pen Dillai hithi along kedo prong atum aphan pachinisi panepdun cheklo. Police arideng kachingnang chek hanve kanghu bang kethom atum lake Diphu Harilal Bosti asor Mohammad Safikur Rehman asopo Hamidur Rehman arta 25. Diphu Sibari asor Inam Uddin asopo Mohammad Samsudin Ali arta 24 lapen Diphu Taralangso Tiniali asor karlitang Suraj Bordoloi asopo Noren Bordoloi anparta hanve kanghupon-i auto rickshaw number lake AS09AC 8027 pusi pangthekponlo. Hanve kanghu bang kethom atum aputhak Dillai Police Station along lamhoi alo kepi ateng pen hem kangsam bengchoklo lapen court an keponthuji aphan ta police atum pen pachiniponthu. Pinpur me kedamtang aningkan lockdown kecheng arui malom Koilalangso lapen Langvoku ahavar malom pen kapangreng api jasemet pen bi lapen chainong heihui penang an ingbopilo. Lasi Koilalangso lapen Langvoku ahavar kedo arat atum kevangji arni pen lahei kanghu asai keklemver atum aphan nep ingnangsi kabisar amoi pajung prat nangpo puta cheroktok arat atum pen ningje. Ma bi nang-inghujok masi vandetlo, amat dak netum arong pen inut amonit thekdunlong, lasi ako Dillai information pisi ako Dillai bojar alongsi kenep thulong, non abangke abi abang chelonglo. Anke amonit abang Miya banghini, inut abang Okhomia. Ai non abang thana along hedolo. Non thana along abang FIR pilo ningkan 10 aphan pu. Sitame thana pen ta inspector ta ningkan 10 aphan ta accept dunlo. Nanglisi FIR pilo bo? Oh, nelisi FIR pi. Oh, hadak aphrang pen ta, hadak malom son bi kangbu ja, kangbu abang dopik, chainong ta ingbo do, bi ta ingbo do, sitame hadak ta nep longle. Panisi heta hopta hini ma hopta thom aphrang pen ta ajo ta, ajo bajo hini ra adha hota ingbolo, so hota pen an plunglo abang, Alto pensi kevang. Sitame so abang bike pen plung tame nep longledetlo. So jo hota pen an chepadunlo, nep long-i monit pu sitame nep longledetlo. So arni ta nelitum arong pen abi abangke ponlo, ijon abang ponlo, sitame labang kaphere ma chibi dikangkok. Amre Ingti along lo dikangkok, sitame hala ako arlo Amre Ingti arong asor atum theklong ta jon thom pu ketheklong, anke hala jon ni abang pon pondetlo. Pini abirta abangke la-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.